Qaraqalpaq Renessansı. Qaraqalpaqsha audio kitaplar. Berdaq Ǵarǵabay ulı. Amangeldi poeması. Kórip tamasha qılıńız, bir ájayıp palwan keldi, kelse babasın bilińiz, jurt aǵası Amangeldi. Amangeldi jurt aǵası, Miyankóldiń toqsa bası, Mırza Polatdur babası, atı shıqqan Amangeldi. Asan atalıq bolǵanda, Miyankóldi soraǵanda, onı dushpan óltirgende, qanın alǵan Amangeldi. Asan sonda Miyankólde, neshe dushpan bardı onda, kóp qoldawlı Túrkistanda, soǵan bardı Amangeldi. Barıp dushpandı óltirdi, gellesin kesip keltirdi, mártligin jurtqa bildirdi, arslan tuwǵan Amangeldi. Amangeldi Túrkistanda hámir etse bir zamanda, láshker tartıp atlanǵanda, bólek-bólek duman keldi. Ashamaylı hám Sandawlı, Qostamǵalı hám Qoldawlı, Qoldawlı tórt ata ulı, jaqsısıdur Amangeldi. Ámirdiń atı Muzappar hám Taxirxan, Mirhaydar, Shamurat, Wállámi, Dániyar, barıp kórdi Amangeldi. Qoqan xanı qıldı zorlıq, qız soratıp berdi xorlıq, Asan kórsetti duǵımlıq, jılatpayman eldi dedi. Qaraqalpaq bermes qızın, hámmesi de meniń qozım, tiydirtpespen tiride ózim, dep Asan er Qoqan keldi. Sózinen qaytpadı Asan, qız alarsań ólsem qashan, watan bolmas bizge Qoqan, sen shuwlattıń eldi dedi. Xan Asandı kóp urǵızdı, jáne ornınan turǵızdı, bermeyseń be dedi qızdı, Asan jáne sózge keldi. Astırdı darǵa Asandı, el dep Asan berdi jandı, sonı qurtqan zalım xandı, gelle qıldı Amangeldi. Amangeldidey bolmaǵa, barıp xannan qan almaǵa, gelle kesip jan almaǵa, qay birińniń shamań keldi? Qaytpadı bekten hám xannan, kesherler shiyrin janınan, Amangeldiniń qolınan qutılmaǵı gúman boldı. Urısqanın kórseń anıń, qátesi joq bul dástannıń, qarsı kelgen ol dushpannıń júreginde árman keldi. Patshalar turǵan taxtında, onıń dáwleti baxtında, Amangeldiniń waqtında neshshe xannan inam keldi. Ol Buxarı, Ǵıjduwannan, Qashǵarı, Tashkent, Qoqannan, Ándijanı, Marǵulannan tárk bolmayın dawam keldi. Amangeldi dáwletinde, bárekella xızmetine, hár bir jurttan húrmetine túrli-túrli inam keldi. Ózi ozǵan ǵardashınan, ketpes dáwleti basınan, ol Buxardıń patshasınan jarlıq móhri nıshan keldi. Dóremes onıńday adam, bul sózdi ne bilsin nadan, olar hám ótti dúnyadan, neshe túrli zaman keldi. Jetisti Allaǵa dadı, Qoldawlıdur haslı zatı, Mırza Polattıń zúryadı, arslan edi Amangeldi.